Bayaya nanu wama khulya inyama yama khuba mufuluya amu nama khulekhamo tsinyama tsipisi 7. Tamusewo ali wayena itsano waliyo wama khupa amatere munyenyi. Ureba omusetsa wowo. We papa watamusewo. Iwaliyo wama khwiba tsinyama tsipisi 4 tsimbufu itsama khuba mufuluya. Chirebo china shikumbafu shesundebali. Sendi umwana omutini. Nali papa wata. Nyala naamba munyenyi. Wanangira khuba omwana omutini. Bayaya ari ndebe nanu ukundi. Reba luomena lwo rebese ebyo. Wetamusewo wabombele kabolunga ekofula ya silingi binori. Wali aliye tsinyenyi. Mayiso isa luwungo mabusi. Isa nawuliawo tsinyenyi tali muwumba yilisese. Tabuse wanyakhubolera shitufu. Nari nanu mwene winamire khunyama walya choka nyama khutsahulira shehangolobe. Ari tsipisi tsaramiremo tsitaru tsonyene. Leba omusetsa wowo niyo mwene fano uliye tsinyenyi. Alali aliwo aliwuwayilisese. Wetamusewo ukhureba mawandirebese. Nyana tsemufuluya napamo tsitsala nalya tsinyenyi. Tsesimanye nse shangolobe. Ndiwe kumusirisiri kwo. Ni mundu sokho lumanyimanyi. We umungwanyi. Ndu sokho lumanyimanyi nulwana lwowo. Bayaya. Nga mwinamire khunyenyi mwaliye ni mumanya shebutsa khulira angolobe. Ise nabo nandita. Iya papa. Una papa alini kamanyanyari munwa. Yulipu bamu. Iya. Kamanyenyeri. Iko kamanyanyari ndi. We papa watamusawo. We papa watamusawo. Shina. Mungo muno watandikile lina kuwa halipu bamu chiminwa. Wenga no wiya halipu bamu imunwa ngureba. Isanolela khundu nasinyikhane. Iyo musetsa wowo niyo umwana olyatsaka tsinyenyi wamala wikaza. Wetamusewo indiwe kumusirisiri kwowo tandusakho lumanyimanyi. Wenga nombayilisasa nasiwambaza oli imbulila bulayi. Omayi bona papa ali khusimula muno. Ingisimula ni munwa ta. Papa we basi ngowambile munyenyi nukanikhe shitufu inakhupa ta. We umungwanyi ulukhundeba birebo ngolomorisa niyo lye tsinyenyi tsibe mufuluya. Umwana ali khuloma aruli ni kamanyeniere muno. Khabili khataru bali bona wasimule muno. Nama umuwambilakho nga ali khusimula munwa. Umungwanyi mukhusangilila numwana wo. Wengolomo lwakhupakho amatere munyenyi tawe. Rera chimikhono chowe mbone khubone. Umungwanyi khukana khushebelela ni mutsu mwasi. Nemo khukana khushebelela mobone tsitsala tsahetse oba tsilikho kamanyenyeri kabuto. Rera chimikhono nenga kasi. Ikushi. Nehenyo ikunyonyole nokulole. Kumuliro kunzoshele na hakakho buto khumukhono kuno. Ukhaloma uri oba buto ino we wa supu we nyama tawe. So nakulile nyama emalenjile henjilye. Rere mbone nenga kasi. Lola. Bona chimikhono chishina wasimulile. Hembunya hembone. Unyekho. Mukhukana khumbuyisano. Ari khukula enyama wamala wachila khuwachilya. Wokana esendebe nani. Mbarise byombolera ta. Reba luwo yako lwo. Fana lwinamine khunyama lwali. Papa mwene usilimo chimeza chewupa chichala munyenyi. Itsano. Look at the top of his head.